La hora de María. Aprende a vivir en paz contigo mismo y con todas las personas que te rodean. Alma reparadora, entrégale a Jesús tus cargas y tus preocupaciones y deja que actúe en ti. Pon un límite a tu imaginación. No pienses tanto en el fracaso o en aquellas cosas malas que puedan sucederte. El Señor siempre cuidará de ti. Yo como madre te defenderé de las acechanzas de Satanás y le impediré que se acerque a ti a causarte algún daño. Aprende a vivir en paz contigo misma y con todas las personas que te rodean. No puedes ser motivo de tropiezo o de escándalo para tus hermanos. Haz de tu vida un verdadero testimonio que edifique y construya. Haz de tu vida un acto continuo de inmolación y de reparación. Entrégame tus necesidades y las necesidades de tu familia. No estás sola. Me tienes a mí que soy tu madre. He venido a consolarte, a llevarme tus tristezas, tus miedos. He venido a tomarte de mis manos y llevarte a la presencia de mi divino Hijo, para que lave y purifique con agua viva tu corazón. Proponte amar a Jesús. Busca algún pecador y háblale de la divina misericordia. Ayúdame a salvar muchas almas. Ve y grítale al mundo entero. Grítale al mundo entero que el amor está vivo y que muchas veces el amor no es amado. Horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. Pídeme que te forme y te eduque en el amor. ¿Por qué sentir dolor y tristeza? ¿Por qué sentir desánimo y angustias? ¿Por qué levantar tus ojos al cielo y ver un panorama sombrío, lúgubre? ¿Por qué caminas muchas veces en dirección opuesta a todo lo que yo he enseñado? ¿Por qué desprecias mi amor, mis manjares divinos, y vas en busca del alimento que se les da a los cerdos? ¿Por qué no valoras el sufrimiento, el dolor que experimenté en mi sagrada pasión y fácilmente clavas en mis manos y en mis pies
gruesos clavos que hieren, me torturan. Azotas mi cuerpo santísimo. Cada vez que mancillas y profanas tu cuerpo. Templo y morada del Espíritu Santo. Clavas en mi cabeza espinas puntiagudas que rompen mi piel. Quiebras mis huesos cada vez que te desbocas en malos pensamientos. Traspasas mi corazón con dardos de desamor cada vez que das cabida a sentimientos mundanos. Cuando he sido delirio de amor divino para toda la humanidad. Delirio de amor divino que consumió su vida en el madero de la cruz, que suplicó al Padre misericordia. Delirio de amor divino que desde el patíbulo de la cruz lanzó un grito. Tengo sed de almas. Delirio de amor divino que decidió quedarse en todos los sagrarios del mundo para no dejarte solo, para no dejarte sin un Padre que te apoye, que te levante de tus caídas. Pídeme que te forme y te eduque en el amor, que te muestre el camino por el que debes andar. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ave María Purísima, sin pecado concebida.